Mwtai Kobo nyoboro Mwtai man lai him lasa Kobo ja sengra da khana mani boro te sari a burung man te si man lai si him le pa asuk da sini tirpra wo Mwtai bang khana tai ko ekdin hingke noko kaisa da Mwtai man bai sino sido Hai bayap song norok jotono lamsugo Sapung entertainment YouTube channel dolok dinike angbo ani intro no sense khakika social media wo video viral lengma topic bo dine sense ngu hingke ba angbo ani o intro no sense khaima kisene bile mane khai jora bai miliwi tongo hima kokta o khikrok suya borok Mwtai man marok no ang rus khaya hni wanchugui tongmasi dine tai bo se Mwtai man nai bangsiu tai sake o Mwtai maya borok ni sai o Mwtai man nai borok si bisi bangsina engkha henke kokno bisi kebang salaya karei dinini video no suru khalasina Tay kaisa kok nong na sanan pogi thangka Tepuri chundiri mano norok joto saijle manka pun Duniani asuk borok kebang makai saisi maya nugeda nung simisi saimano oi kaki nini omokol khai tamosga suk tor khasa bukhuk bonaila tatal kok samang khuk tisi sorai tongbai siwo ka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bui joto saimanka kutul phano boro butha ko saima hni bui joto salai tongmane oro butha paika nung batamo Mwtai rokno borok munchorok jate gutine aro thangai beraima haidama tongtamo tabu khai boro pun 15 bar boleriwi soya ngma kokrokno saitongka hino pun boleriwi soya hingke o Mwtai nin aro phaina klaio haida asuk dunia o Mwtai riwi pun soya ngmani hinke ba a Mwtai rokno nung mangsi thumbai khibayana sar khlari man mata bo oro phajak do ma iko ma Khana berse kohoi nung bani ni asehera bai pura bolong ni mathai kobor haji ngui tongsi bile acting khailaka tai kisa phano sijaga jatkai khajita Mwtai rokse kosom kotoma khai gana wo basai tongna ro abo kunu ungkha haida ke ati operation dirwa tai kri khana aro kori khabo mata ambage aro tongli ama tabo dala thokai ta dalbaji mamang thangba ka wan sarok tipra sarong ni bagi haimane wan sarok masing khangsuwa tamu hin taisa sala tipra sarong ni bagi haimane wan sarok masing khangsuwa ang je khanamani tai nungmani borok munchurok simise tiprasa wancha hne kok banglayu tabu khe o Mwtai rok phojonto da tiprasa wancha hne kok banglaichi oi kaki nini o kokno khanaoi ang belai kheno wanao nung khe borone asuk khana totok khunju hamnaja kok mangsa hino nung batamo bondon rok na hatrungui da suimai rok ngei kobor waja trung tongkha hino nini bokhrogo kudu mungsa problem le tongnai norok asungno bisas khaya hengke Thanin doctor thangai sikisa khaina diba bokrok torma sinaila gola khikorok hai boro Mwtai rok se wansarong ni bagi kok bangai phayu hun chana rok amni bagi wat mata bariwo amni bagi ang ar buthagliya ka boro buthakno ni phaimane or buthak jakha Aw bathak di norok ni o tomurok no nugui ang dadu debguru bai nana uma debeno se mutumano dolok norok le borong no mutura tongkho kisa comment ke sala bo phaimani ka je ang manoi emne mas ode khairok khna apno phaile sapaika ang ar tongle or phachukna hne te tongke bisas thaya deta ben khai suri ditai chhiri di tho hai beti Mwtai sandorok ni abo bokrok suri di hin sanai rok onek akol kaham tai kok sanai jat Mwtai man khabla sanorok bo oi nana hor ung tongkha nengkhe nogo thangai mamu songoi se akarei hudda huddi taya magana oro duka thitei tam khaina bagai sadrai sok tong hino suji thani ga apni bagai tabu khai phachuka pheko o Mwtai khai bada barsa na break dance da masa borok bai bo kaham kai kok sawo mobo musawo babo bar sawo uf asuk kaham da sabun samro hab gita ana man sago habo an bahno bu kusuni sago habo Khi korok da suya borok kethamni sago se Mwtai haphinba tai koek mas singke naji dadu deb guru bai nana umedebi hai suwak nengei masalajak rokda video viral legi thangno abukja ang kok sai tongmani gaka obje manai bobita salia ang tabu ama songotrama ang sawo serapsani bisingo se ama songotrama kok sai tong sabuka haida norok Mwtai ni mungui aje baje englai masai tei kubuni topek no tei aje baje englai maya da hino norok ni bagai tai sake borok munchorok Mwtai rok no langka bisasi khagelaka Mwtai ni mung na harei borok mamu song thanglai ma hasima tongna japra ang habi kok sanai gaka bini kok khorang koi thango taji sama bai tabuk sama
mire mili naji norok no Kuno khorang kisa alka hingke no deharo matai habu haja henke angko tabung norok no alka khai sai khnari wana angna ama sangatrama tabuk ane basako hapjak norok jatona ana bisas kaibadi henke e ko ane bo tabuk khorang juda angui thangka norok sama talde khai ane sako bo tabuk matai hapjak ungna sai kam krei aje baje unglaina khaina di angno ama songotrama bono je yasak phainai tabuk je ang kok sai tongnai ama songotrama mokhang kotoma khai sak sak kai nungje khai ama songatrama hne gosina runguna asuk angno hne gosina nangya bele buina bisas khaike khayana henke sung tabuk bo budi khai matai mankha abono kisa khanai neleyana nangtam ke man ka puila puila ani ang man mani hingke to salsa parao kalabari tongo akalabari thangki fel haimani sal Engkha tai sangna nangliya ang asakai no bujikha neng kaile bari o thangai mangso bai mai tat khesai phaiye lama ode go khai bohok derajagai khina bagai bolongo hapurukai a mataino nu khatana bujiwo sungbo ni kapalni kahini no o mangso bai khisi nono matai mandi maklai sibla sa hingke noro khai mangso sawi khiwi bo guntongo bo ungkha tai khoroksa matai manai pabitro serai kubuno tabuk matai manai rok tamosugasuk barsai mosana matai rok bo tabuk khai mosana rung thangba kyablasa o matai manai serai ni boyes ungkha 12 bosor nini asuk boyes kombai nungba horo khi suti kuprui thumasi thagya kona ble miyasi bohok ni kogu hunma hai bo se matai manu hunei social media kli sari tonina khaile oro koita matai tong oro tutel Ses Malia hinke bandorongni atomung orono sijak tongkha blasa niji matai manma sen niji ni matani mung mayarok abo kunu ungkha haja norok no bo borok bisas khanya hino niji ni matani mung rok mayarok mutai to kabang man tong matai khai kabang mano tongo hinchao mung sungjak purukai thaisapa na maya nini abo beti mendra matai man mung hino khonade kukui nini tabuk lekha pora srungna jorasi obo haike buino thoki tongna joraya bujiya hinke gos kutung bai khunju kane no supply khibadi dolok norok o video no sini tiprasa rok no jesek mansak share kheladi je Instagram bo follow khane musungnai rok video ni description no link manai engti thangai khlaimano ako thangka do